selamat datang lagi di channel saya, dan di sini saya sudah membawa 4 buah speaker ya. Berbagai jenis yang akan kita tes bagaimana dengan kualitas suaranya. Jadi baik tanpa panjang lebar, mari kita bahas satu persatu saja speakernya. Baik, kita bahas dari yang paling kecil terlebih dahulu ya. Jadi di sini ada speaker dari Acom A1 yang saya beli dulu dengan harga 70 ribuan. Nah, speaker ini memiliki konfigurasi 2 buah speaker, yaitu satu buah speaker 1,5 inch dan satu buah pasif radiator dengan ukuran 2 inch. Saya sendiri sudah pakai kurang lebih selama 2 tahun terakhir ini dan saya cukup puas dengan kualitas speaker serta suara speaker ini. Kedua, di sini ada speaker dari brand lokal yang cukup populer belakangan ini. Ya, ini adalah Eagle Terra Triplus yang dulunya saya beli dengan harga 560 ribuan karena lagi ada diskon. Speaker portable ini memiliki konfigurasi 2 buah speaker, yaitu satu buah woofer dan satu buah treble serta 2 buah pasif radiator di kedua sisi speakernya. Speaker ini sudah saya pakai selama 6 bulan terakhir ini dan saya suka dengan speaker ini karena selain kualitas bahan yang cukup bagus, kualitas suara dari speaker ini juga cukup juara. Ketiga, di sini ada speaker pasif subwoofer TV. Speaker ini saya dapatkan secara gratis karena saya mengambil speaker ini dari TV yang sudah tidak digunakan lagi. Speaker ini memiliki konfigurasi satu buah speaker woofer 3 inch yang kemudian saya modifikasi dengan menambahkan satu buah speaker tweeter buat mengangkat bagian nada tingginya. Karena speaker ini adalah speaker pasif, maka kita memerlukan sebuah ampli untuk menyalakan speaker ini. Dan terakhir di sini ada 2 buah speaker pasif lagi, tapi kali ini adalah speaker pasif X Compo. Ini adalah speaker pasif bekas copotan dari Compo Aiwas. Speaker ini memiliki konfigurasi satu buah woofer yang berukuran 6 inch dan satu buah treble. Speaker ini barusan saya beli dengan harga 150.000 di Facebook. Baik guys, itu dia keempat speaker yang akan kita review kali ini. Keempat speaker ini akan saya tes menggunakan lagu yang sama. Dan untuk speaker pasif sendiri saya akan menggunakan amplifier OCL 150 dengan satu set transistor TIP 2955 3055 dan trafo 3 ampere. Baik, berikut adalah sampel suara dari keempat speaker ini. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clean my throat. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clear my throat. We rise up from the dust and clear my throat. We rise up from the dust and clear my throat. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure.
Oke guys, jadi itu dia ya mengenai sampel suara dari keempat speaker yang kita punya. Jadi di sini saya akan bikin sedikit kesimpulannya dari keempat speaker ini, bagaimana dengan kualitas suara yang saya dengar dari keempat speaker ini. Oke, pertama-tama kita di sini bahas dari yang terlebih kecil dulu. Di sini ada Acom A1 ya. Jadi menurut saya speaker ini kualitas suaranya itu dia lebih ke bagian mid-nya aja daripada ngutamain bagian bass ataupun bagian treble-nya. Tapi itu menjadi nilai lebih ya. Jadi jika kalian ingin santai walaupun di volume kecil, itu suaranya cukup bagus menurut saya. Jadi ini speaker memang powernya agak kurang ya, karena memang ya kelasnya juga beda dari ketiga speaker yang saya punya. Jadi ini memang suaranya sedikit pelan, tapi ini sangat cocok buat dengerin musik yang ringan-ringan aja, bisa kalian gunakan buat tidur dan sebagainya. Jadi di harga 70.000 speaker ini menurut saya cukup worth it ya. Jadi the best ya buat di Acom. Lanjut di sini kita punya Egaltera 3 Plus. Ini harganya 560.000, itu saya beli waktu itu karena ada diskon. Menurut saya speaker ini juga cukup worth it ya. Jadi untuk kualitas suara speaker ini dia lebih ngutamain bagian bass dan juga bagian high-nya aja. Untuk bagian mid atau bagian vokalnya itu terasa agak mendem menurut saya. Kenapa bisa begitu ya? Seperti kita tahu karena Egaltera 3 Plus ini hanya memiliki speaker woofer dan juga speaker treble. Dia gak ada buat mid-nya aja. Tapi overall ini speaker cocoknya didengar di volume tinggi ya. Menurut saya itu sekitar 50% ke atas. Baru kualitasnya itu sangat cukup bagus. Dan mengenai sound quality dari Egaltera 3 Plus ini juga cukup baik ya di harganya. Jadi ini cukup worth it digunakan bagi kalian yang sering mendengarkan musik di volume tinggi. Selanjutnya di sini kita punya subwoofer TV yang kemarin kita review juga ya. Jadi ini subwoofer TV ini dia memang kalau kita dengar ya di pengetesan suara dia lebih dominan ke bass. Tapi menurut saya ini speaker suaranya kurang lebih sama seperti Egaltera 3 Plus ya, karena dia lebih ke bagian bass juga bagian high. Kalian bisa cek video saya yang di sini ya, itu saya ada melakukan sound test speaker ini secara tunggal saja dan kalian bisa dengar kualitas suara dari speaker ini bagaimana aslinya. Mungkin dalam perekaman tadi itu suaranya agak sedikit mendem ya, tapi sebenarnya nggak semendem itu sebenarnya. Oke, terakhir kita di sini bahas tentang speaker X Compo Aiwa ya. Jadi menurut saya untuk kualitas suara dari speaker ini dia lebih ngutamain bagian bass, bukan bagian bass, tapi bagian vokalnya aja daripada bagian bass atau bagian treble-nya. Jadi karakter suara dari speaker ini menurut saya cukup flat ya, didengar dari telinga saya. Walaupun begitu bassnya itu juga gak kalah kuat dengan speaker yang dua buah ini. Akan tetapi ya memang speaker ini lebih didominan ke bagian vokalnya aja. Saya kurang tahu memang karakter suaranya seperti ini atau pengaruh dari amplinya ini, karena seperti kalian tahu speaker ini dia menggunakan Compo ya. Compo itu yang amplinya besar gede itu buat speaker seperti ini, sedangkan saya menggunakan ampli kecil ini aja. Dan juga saya nggak tahu untuk kualitas transistor finalnya itu apakah ori ataupun tidak. Jadi untuk sampel suara dari speaker ini kurang lebih menurut saya karakteristiknya itu ke bagian flatnya aja dalam pengetesan saya. Mungkin dalam pengetesan kalian bisa berubah juga ya, tergantung dengan ampli yang kalian gunakan. Oke itu dia guys semua dari sampel suara keempat speaker yang saya punya ya. Saya harap kalian suka dengan video saya, dan jika kalian punya opini pribadi lainnya mengenai sampel suara yang kalian dengar dari speaker keempat ini, kalian bisa tuliskan saja di kolom komentar ya, dan saya sangat mengapresiasi dengan opini kalian mengenai keempat speaker saya ini. Jadi mungkin itu saja video untuk hari ini. Like jika kalian suka, sekian dan terima kasih.